Kumva vraiment ngo Chirikungu alikuwa anakora competition na Big Fizz vraiment uriyumvira ufise ubwenge vraiment ngo Dramati asumba abacuranzi bose mu muru vraiment uriyumvira Ahaye mateka afise yakoze iki mu buzima Yo, ibirabaye mbere ko twinjira ku wagisha cha midday. Barabakoze mu jisho, barabakoze mu bwonko, abarijeni ivyo muri ko murakora byose wapi? Ntazobubaha mazi nyera amazi ni nyera ama nzengaruke mu bwayi bwa Star TV ngo babakoze mu bwonko ngo ivyo bariko bakora barijeni wapi. Yes wagwani inkuru ndakuzaniye ndazi nimba ucumviza no masegonda ngaho ndakuzaniye amasegonda kiri mato cyane kiri make guma hagufi ya Star TV ngivyo n'ibigikundwa aba new generation bakora ibikundwa ari ukuntu nyene agafaranga katari kenshi akadodora sikirenga burya Imana siyasani cyangwa useni twarafunguye amafungo burya umuntu aguteye mu nzu utamwitanze ko ukiboneka ko uri kijuju utari umugabo. Yes ngo new generation ngo bari bakora byiza mwebwe bari legend byaranse ari na mu majambo yavuzwe na Edison yahoze kuva muri PJ Classic FM mu ngendo ko rakorana na Rizo Manizo. Yes atango kuzana vya bindi vy'akadodora mbega rizoza kubivuga kwiki ngarutse kuri no nkuru ariko ngenda kuzana bimwe mu vyo yavuze byaranze ikiganiro yakoranye na Edison yahoze nkuko wabonye kajya party gatunye gatangura agerageza kwinjira cyane Dramati. Yes bamubajije ati commentaire yiwe ku vyabaye byose ari mu mafungo na cyane ariko ivyavuzwe abadimu aba region naco muri ko murakora ndetse Big Fire yazaterana n'amajambo atandukanye na DJ Paul n'ibindi vyagiye biraba Dramati asubiza aba diaspora basaba imbabazi n'ibindi bitandukanye yamubajije ati bwana Lolilo commentaire yawe imeze gute reka twumve uko yaciye amusubiza yego Imana si Edison yahoze cyane Imana si Starboy ivyo birumvikana kweri yishuye neza cyane sivyo none Kya mugabo mu citro vraiment yakoze nabi cyane ariko kuki mutinya kumuvuga mu izino misimbire y'amamiko ujya mugabo mu citro yarakoze nabi cyane haje uwo mugabo avuga nindi oya je sindansi ntinye hishi nawe DJ Paul ujya mugabo citro ngo ni DJ Paul. Yes I'm Starboy the ship hari ikintu ngira ngaruke ko rindira mu kanya gato reka tuvuga ati wait and see. Yega je sininya kumuvuga DJ Paul yakoze amakosa yari kuza kadusaba ikigongo kubera ibintu yakoze n'ubucinga nta mugabo avuga ngo umugabo windi gwaranuka birabaho ariko nta jambaranuka yigeze akoresha ukoreje odeur yarakoresha jambo odeur nabwenge vraiment none odeur mu kirundi ni ibintu yakoze DJ Paul ngo n'ubujinga yari kuza kabasaba imbabazi uwo ni Rizo Manizo nyuma y'amajambo DJ Paul yavuze atisiga amadiodora n'ibindi bitandukanye no musiriza avuye mu gacerere ni nyuma yaho byabaye turi mu mafungo neza na neza nta mugabo avuga ubundi aranuka ntibibaho. Yes amwita Rizo Manizo from Simba Gang ico ni kiganiro korakora na Edison ndahoze point itumye nza neza na neza mu bwa Star TV ganda kuzana no makuru ntiturayigeraho neza. Yes inyuma yaho wakwiswe challenge bavuga yuko umwana atari gwiwe murazi ko hari amajambo yavuzwe cyane ko na postinga ujya mwana umwigeme bavyaranye na Rizo avuga yuko umwana atari wa Lolilo ari uwundi muntu namwe amajambo Edison yagiye aramubaza bisigura ko Lolilo yagumye ahora na challenge atandukanye ivyo ni bimwe mu bibazo Edison yahoze ari kumubaza ngo Rizo ngo ivyo akora ngo ntibigikunda uza gusanga ari siguro nyinshi batubwiriye siguro turakeneye odeur mu kirundi ariko izi ni challenge zigiye zikurikirana uyu muri iyi minsi uri guhura n'ama challenge menshi vraiment imbere yaho wakubiswe challenge yuko umwana atari gwa ego hanyuma ivyo urabibamwo gati vyari vya mbere mu nyuma kuko bavuze aba legend izina ryawe riragaruka barakugarutse ko kandi ibyo ukora ngo ntibigikunda
hanyuma jewe kenshi je ndakora ibikorwa izi challenge zivuze ku artiste ndakora ibikorwa Risati abantu b'abarundi cyangwa abatari abarundi bakunda ibikorwa by'iwacu by'abarundi naho bataba bakunda iby'iwanje barabona ngo ko yakoze neza ariko bakabana hanyuma bikaboneka naho bajya bivugisha ngo nibikundana bikunda barabona barabana mugabo bakabona ko jewe ndakomeye cyane kandi bamenye ahantu hose bari naho noheba umuziki izina ryanjye zizogaruka kubera nije nabazaniye video mu Burundi n'ubunye ndacatwara igikombe nta muntu amaze gukora video isumba rwanje ariko akerekana ko akomeye cyane ubu nirizo mu majambo make yagerageje gusubiza Edison yahoze nta muntu arakora video isumba ya Lolilo yavuze ati nta muntu arakora video isumba iyanje umurundi urakora neza ariko akaguma abana ariko akemera mugabo akabana akavuga ko atari vyiza kandi yabonye ko ari vyiza namwe mu majambo Lolilo yakoresheje point yanje sindayigera ko neza ego bakora ama video ko bashaka na muntu azokora video isumba ya Lolilo akarakunda kuvuga ngo uyu mu artiste ngo agombye gushimwa n'abandi atarinze kwishima no Edison yavuze ati mu artiste yarakwiye gushimwa n'abandi hako yishima ariko none utiyemene ndero kwemera ndabizi reka nishime kubera ndabizi bakore video nituri muri tere bakore video isumbe rwanje na performance ngura yoboye na performance baririmbe gusumba jewe kuri tere Lolilo avuze ati hagira umuntu akora video iruta ya Lolilo ariko mu bakonzi ba Star TV turavyemeranya yuko video nziza ya mbere kuva Burundi bubaho ari ya Lolilo subiza muri commentaire kugira je ntagira ico mvuga kwera ko je bonantira n'amabuye bakavuga yuko ndiko ndahenga bimeze gute ngo no kuri tere mu masho ngo aruta boss mwego muko muradukana kuri Star TV murabihamye ariko je nk'umunyamakuru wa Star TV sindi buvuga iki ivyanje bireka bigume mu mutima gato twumve ivya abakunzi ba Star TV neza baza kusubiza neza kuri bino bintu Lolilo yagize icavugako ego kuri stage turabe turarero nibavuga ico gihe umuntu urihorera hanyuma abandi bantu bakakuvuga uti ndi number 1 ibindi biharo birakurikira birazwi ndi number 1 ibindi biharo birakurikira nirizo manizo yes ni kiganiro ariko arakora ngo naho babana nta mucuraranzi hano iwacu Burundi yo mukora kumusunja turavyemeranya abakunzi ba Star TV niko muvyumva nkuko Lolilo vyumva nawe saga apana kuvuga birazwi ko jewe performance yanje na mucuraranzi video na mucuraranzi wo ngaha mu Burundi yokora kusuma ariko naho babana bakagira ibiki bakagira ibyo bashaka ariko kuri guhagarara cyane performance clip video ku kijanye no kuririmba nacyo Lolilo bamubajije ikibazo kijanye no kuririmba reka twumva ukuntu yacishuye kuko yavuze ati performance ndetse no gukora video nziza ndakaze reka twumva ikibazo bamubajije cyo kuvuga ati bijanye no kuririmba naho wo buri nimero ya mbere kujane kuririmba hariyo competition iri entre twebwe ukuntu umuntu apanga umuziki bingenda birutana igice cyo byamugwe kwera ko yagerageje kugikwepa aravuga ati burya ukuntu apanga umuziki yagerageje kukivuga reka tumandanye tumwumviriza uno musi ushobora gusora indirimbo igakundwa cyangwa wowe ukiyumvira ko indirimbo yawe ni nziza cyane kumbe atari nziza ikibazo yacishuye neza cyane ikibazo kwera ko no musara ashobora gukora hit umuntu ejo ntayikore bivanye n'ukuntu uba wakoze umuziki cyangwa uba wanditse indirimbo yawe kwera ko uno munsi ushobora kwandika indirimbo neza abantu bakayikunda ibintu bikagenda neza cyane niko babiri rero mu ndirimbo niko bimeze ni competition ngo rafuwa pasi ngo hari ibintu biyumvise yikora mu mutwe aravuga ati mama yangu bibirabaho abaririmbyi ngo bareke kubeshwa na cyane n'icyagiye umuririmbyi avuga yuko akazi ugasanga ibikorwa vyiwe aravyicaritse kubera ko yabeshwe ko akazi aho kubandanya dukorera ibikorwa vyiza umwe yari kumenya place yiwe ni yihe akareka kubeshwa hari abantu babeshwa la fois passée numvise ibintu je nikora mu mutwe uvuga mama yangu we karabaye rero tugeze ahanyene hano tugeze ariko bavuga ati ngo kiri kungwaruta ngo gucuraranga cyangwa kuririmba Big Farias aho yaciye anavuga ati ngo dramati ngo yoba aruta gucuraranga cyangwa kuririmba abaririmbyi bose bo mu Burundi aho Lolilo yaciye avuga ati nayahe mateka afise dramati kumva vraiment ngo
Kirikungu ariko arakora competition na Big Fizz we vraiment uriyumvira ufise ubwenge vraiment ngo Dramati asumba abacuranzi bose mu vraiment uriyumvira Ahaye mateka afise yakoze iki mu buzima n'ayahe mateka Dramati ngo afise ayo namwe mu majambo novuga yuko Lolilo yasubije hamwe yanavuze ati yubatswe no kududurira ko bivanye nuko Lolilo n'umwe baririmbye novuga yuko abonye ikintu arakivuga ariko cyo tugaruka kuri Dramati zimwe muri post novuga yuko Dramati yanditse ndetse ino ni imwe point novuga yatumye nza hano mu bwami bwa Star TV ngira ico ndabivuze ko kubera ko Dramati byaramubabaje ariko Dramati dusubira inyuma gatoyi Dramati n'umwe baririmbye novuga yuko numuririmbyi atigara critique abandi je ndamuzi Dramati n'umuririmbyi aririmba kugira aryohera abarundi ndamuzi ariko Dramati amajambo ya postinze ntago aryoshe ntago novuga yuko aryoshe kuri yo kubera ko biramubabaje kandi birababaje kandi atwebwe abakunzi b'umuziki nago babiryoshe kwa tuko turabona bakuru mu muziki bagomba kubwira amajambo bato mu muziki yanditse ati ariko Dramati yabagize iki koko did I ever tell umuntu ko nduta abantu bose sinigeze mbwira umuntu ko nduta abantu bose right now alright Dramati cyo kintu nacyo yigeze avuga ndakimuzi ko kiretse ko abakunzi nibo bavuga ati Dramati ararenze kuruta abarinivyi bivanye n'ukuntu bariko baramubona uno munsi abafana nibo bagirageza kugira ico bavuze ariko no munsi mbega Lolilo niyo bariko aritiranya ibintu akavuga ko Dramati ba yarabivuze ko imbuga za Dramati tuzikwirikirana canke bimwe agenda aravuga ko tubikwirikirana bimeze gute byavugiwe he woni Dramati yagerageje kugira ico avuze jewe nta muntu ndibwira ibigwi nta numwe ndiratira ikintu na kimwe nta numwe nahaye ijambo ry'ubwibone this is industry bananye agerageje kuvuga ati be a legend acavuga ati tukubahire amateka yawe be a legend tukubahire amateka yawe nibizofire kukanyuma I swear to God muri bakuru banje ariko if you guys don't respect me I want to urumva utama respect je sinzo ku respect bizova hehe ayo namwe amajambo Dramati yagerageje gusubiza Lolilo legend uno muziki wacu tukwiye kuwukora gute uno muziki wacu dukwiye kuwutunga gute bakunzi ba Star TV nabazanye no nkuru kugira namwe ngira ico ndababajije Dramati hajya anye n'umuntu yishima ku bantu kwakaze kuruta bose canke Dramati n'umuntu akora ibikorwa kugira abarundi babikunde wewe ubibona gute ngo nivyo biriko biratwica ngo niyo mpamvu ngavugisha ukuri ni na Lolilo yagarutse ku majambo avuga ati twebwe twatembereye Europe kiniki none gutembera Europe sava vraiment yarabikoze Lolilo ariko ntiduce intege bashasha bari kuza muri music ko baragiye Europe bataragenda canke iki impera nimeruka turazi ko bazogenda one day ariko Lolilo numwe mu barije dufise bakoze kandi nubu bagikora nubu bakigwana barabe yuko yahite bari bafise kera bayigumana ariko amaraso mashasha nayo akeneye support ko tuba supporting kugira naho batera imbere ntidukora ikintu cyo kubasubiza inyuma reka ngire mvuga kano kantu uri muri legend na cyane cyane nibaza ko ajya ba Big Fizz nibaza ko bahanuye baririmbye batandukanye inbox byo bavyiza nk'umuntu musanze inbox kwera ko ugiye kuri rezo social hari abakunzi bamwe bacha babibona ukundi kwera ko bacha babona umenga nyene harimo kaka no kuvuga ujya mwana tumushire hasi abandi ati hari nka byo kumuhanura kwera ko abantu babona bitandukanye ari uvuga ati yego rero ko aramuhanura abandi bakavuga ati oya ariko aramuhanura so uko biri kose turi ngabwira dushigikira umuziki wacu je ni ngabwira shigikire umurundi wese ashoboye Dramati wihangana aho uri hose urigura na challenge zitandukanye ahubwo zino kuzijera mamazi ngaho mazi nywa amazi kugira ngaruke show nyene bari show uko babiri kose ni gushima Imana irevo yose abariko kubera ko umuntu agera aho yifuza kugera kwera Imana so Dramati afise show muri Belgique tariki 24 uko biri kose tumushigikire ni show izo bimeze neza ku nshuro yiwe ya mbere agiye Burayi kandi baza yuko azoba ari umuryango wo kuja mu yandi mashi kuko azova muri iyo show muri Belgique aca kubitira ngaho mu Bufaransa reka twizere ko azova mu Bufaransa aja mu kindi gihugu
yes aho ni mu gihe tuvuye ku vya Dramati ari n'ibindi bikorwa biriko birategurwa hano mu Burundi reka ndaza kuzanira ibindi bikorwa ngenda kubwire mu kandi kanya no ku mugambi ga Star TV imari baheze kare mwese ko muradukurikirana I'm Starboy the sheep I love to support everybody I love you too if you love me if you don't I don't care for that imari baheze kare cyane ndabakunda gose aho muri hose thank you so much